Boże, zlituj się nad błądzącymi. Jana, rozdział 14, werset 13. I o cokolwiek prosić będziemy w imieniu moim, to uczynię, aby Ojciec był uwielbiony w Synu. Chryste, przychodzisz po raz drugi w pełni chwały, chwale swojej, chwale Boga Ojca i chwale aniołów. Zlituj się nad wiernymi, którzy korzą się u Twych stóp. Zlituj się zwłaszcza nad niewiernymi i nad tymi, którzy Cię przeklinają i Ci złorzeczą, którzy widzą w Tobie Boga okrutnego, sadystę, despotę. Biedni bracia błądzą, nie mają dosyć światła z góry. Wylej na nich, Boże Ojcze, Ducha Świętego, Ducha Prawdy, Pocieszyciela, który da im światło Ewangelii, wleje do ich serc miłość do Boga. Ubogaci ich duchowo, nauczy o Bogu, uświęci. Da właściwe poznanie Boga Ojca i Jego Syna. Wpoi do ich serc miłość, wiarę, nadzieję, zaufanie Bogu i zespoli ich z Bogiem. Panie Boże, wszyscy jesteśmy Twoimi stworzeniami. Ty, Boże, jesteś naszym Stwórcą i Ojcem, a więc wszyscy jesteśmy Twoimi dziećmi. Przygarnij tych, którzy błądzą, wszystkich obejmij swymi Bożymi ramionami. Niech cała rodzina ludzka cieszy się Tobą, Boże, w niebie. Niech tworzy rodzinę Bożą na nowej ziemi. Niech cały ród ludzki korzysta z daru życia wiecznego. Oto błagamy Ciebie, Panie Boże, z pokorą, z nadzieją i z gorliwością. Amen.